Häerzlech wëllkomm zu enger neier Folg vun Spyro United Trilogy. Ech begréissen iech alleguerten häerzlech hei op mengem Kanal an haut geet et weider. Sou, fänke mer direkt un hei. Weiter. 63 Prozent hu mer gemaach. Ass scho vill. Sou, fänke mer direkt un. Das Abenteuer geht weiter. Bin mol gespannt wat eise klengen Draach haut op d'Bee stellt. Sou, no enger klenger Luedesequenz geet och lass hei. Sou, wou si mer elo hei? Op der neier, ah mir si schonn op der neier Insel, okay. An Waffen der, ech mengen hei war ech schonn net. Nee, gi mer mol hei ran, also hei ass eisen nächste Level elo. Wéi heescht deen? Hafen der Dämmerung. Maja, dat ass wohl cool. 6669 Diamanten hu mer gesammelt. Si mol gespannt, wa mer der 10.000 bis gesammelt hunn, ob eppes vläicht eppes Extraes kréien, eng Belounung oder sou. Ui, do kënnt ee schonn direkt mat enger Waff. Dreck. Ui. Nee, nee. Oh nee! Geet scho gutt un hei. An ass er erdronk. Den hat, den, den war schon net virbereet op den do mat senger Ach, Bazooka-Waff oder wat hat en do? So. So, pass mal besser hei op hei. So, leck dir. Da könnt ihr schon direkt. Gut. Gleich als Diamanten hei. Zack. Den och erwëscht, dann gehen wir erop hei. Gucken wir mal direkt hei, wie viel. Ähm Ah, zwee Draachen sinn hei op deem Level. Okay. Kurz Sound, also okay, okay. So. Ui. So, a wann der eng Fro hutt, da kënnt der ganz gären e Kommentar hannerloossen oder sou. Ech beäntweren är Froe ganz gären. Lila oder besser gesot pinken Gebräu oder wat en do erausspäizt aus senger Waff. Späizt net, mee erausfeiert éischter. Ah do hu mer, ah dann hu mer schon den éischten Draach, den mittleren. Was? So. Ist ewech. Ui, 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 lo getraff ginn. Sehr geil. Ui. Nee. Nix da. Die heiten, die kréien ech nie futti, die heiten. Das ass... Wann ech da wieder lafen, ech kréien se net futti. So, als nächsten Draach. Da ass de Kosmos. Danke, dass du mich gerettet hast. Doch gär geschitt. Gär geschitt, Mann. Ich bin ich gär gerett. Aus dem, aus dem glasenen, gliesenen Mann do. Frag der grad mat Chrëschten do. Zack. Hei. Ah, getraff. Ui! Freck, ass do TNT dran, oder wat? Freck. Ui, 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 oh, freck, oh, das ist schon mal genau da. Sein Ding do gerannt, da sinn. Sinn Trapp. So, hei. Puer Diamanten. Ah, déi giel Diamanten, dat ginn direkt dann 10, 10 Diamante méi, dat ass ja cool. Sou, dann erëm en Draach. Hu mer dann do. Nächsten Draach, an dat ass de Cletus. Nimm dich vor Nordkommandos in Acht, Spyro. Die sollten sich lieber vor mir in Acht nehmen. Hu mer schon all Drachen gefunden hei fir dësem Level. Ass och flott. Ech. Oi oi, oh nee. Ass mer schon, hu mer schon verluer hei. Den huet null Lev, also null Liewen nach. Dat heescht, do muss ech oppassen hei, dass ech nach Game opweisen. Oh nee! Oh freck, lo hunn ech bal verlueren. Ech hoffen, dass ech hei nach iergendwou Liewen hei vläicht fannen. Wier natierlech gutt. So, den mat agesammelt. Kucken mer op aussen hin. Okay. Ah, moien, Hirumunat Ilo. Wéi geet et? Ech begréissen dech hei häerzlech a mengem Stream. Mir kennen eis jo och privat. Ui, dee geit schon direkt mat senge Këschten hei. Uiuiui. Gees de ewech. Muss hëlleg oppassen hei, net dass ech en nach verléieren hei. Oi, nee! Oh nee! Game over. Tavels Game over. Ech man, jo, nee. Hat ech lo bëssen, sinn ze schnell virugaang. Jo, dat geet heiansdo séier, ne? Heiansdo e bëssen iwwerschätzt, dann läit en am Lach an dann huet e verluer. Moie Pit, wéi geet et? Gi mer zréck. Sou. Da kënne mer erëm e bëssen üben hei. Alles gutt funktionéiert hei. Sou, an gi mer eran. Gutt a bei dir? Ja, bei mir geet gutt. Alles an der Rei. Dat geet. Ui, déi doten, déi sinn därmoossen. Ei, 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 ei. Also, do muss ee wierklech ganz gutt timen hei bei den doten, well si brandgeféierlech mat mat hiren mat hirem Gebräu, wat se do raus feieren. Also super, ma dat freet mech, dat freet mech wierklech. So, da muss mer hei fläisseg hei der kleng der klenge Blosen do sammelen. Gesitt der déi kleng Blosen hei? Do fëllt sech dann deen dee Krees, dee fëllt sech dann. Da kréie mer erëm e Liewe bäi. Gees de wech? Gees de wech hei mat sengem Messer hei. Sou. An lauert schon den nächsten. Ginn mer mol einfach e bësse méi direkt op den Duer. Dat ass vläicht déi besser Léisung hei. Net fäerten hei. Spyro fäert net. Sou. Oh nee, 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 net am Waasser! Ah, dat ass, dat ass net ze gleewen, dat huet en erëm verluer. Was ist denn haut nëmme lass? Muss mich hei e bëssen hei besser konzentrieren hei. So, do komm. Lo seriö, lo spille mer seriö hei. So. So, lo gesitt der hei, kuck, lo hunn ech Liewe bäi. Ah nee, nach een, nach eng Blos an dann äh, kréie mer Liewe bäi. Ah, lo gesitt der wat. Voilà, hu mer erëm ee bäi. Ah, deen do. Ech muss besser reagéieren hei. So, a lo gi mer. Voilà. Déi kleng. Ui, ui, ui. Déi, déi mengt wierklech eescht, déi do. Déi mengen et wierklech eescht. Ah, Hëlzen. Hei puer Raten hei nach. Ratekäppchen. Ja, schéiss, schéiss wieder d'Holz, dat ass gutt. Ei, ech. Dreck, hei ass. Da muss een hëlleg oppassen. Ui, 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 ui. Attacken, einfach attackéieren. Angriff ist die beste Verteidigung, soen se ëmmer. So, ähm. Muss man da hei, okay, hei nach. Hei hat man den letzten Draach gesammelt virdrunner. Hei lauern se schon op mech. Geieren hei. Ui, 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 ui. So. Ei, ei, ei. Gees du wech, gees du wech, gees du wech. Okay. Oh, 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 du hues den Ball verluer. Oh nee. Oh, dreck dat dunn. Also, das ass guer net esou einfach, fir hei ëmmer direkt ze reagéieren. Mir probéieren eist Bescht hei. Wéi gesot, sinn net de beschten Gamer. Mee ech probéiere mäi Bescht. So. Feeler hei maachen. Ui, oh nee, nee, nee! Erëm verluer. Dat ass schon ziemlech oft. Also, ich meine, do gëtt schon e klenge Rekord hei, mengen ech, ne? Vun den, äh, vun de Liewen, déi ech hei schon verpolvert hunn. Maache mer mat Schwieregkeeten. So. Nee, mat sinn Dynamit hei mat sinn. Oh, ja. So, nehmen wir auch mal den noch. Zack. Ui. Da gehen mir Reflexer gut op ähm, Prouf gestallt. Oh, nee, nee. Jetzt sind ich erwähnt. So. Eieieiei, was haut elo hei lass? So, hei gëtt de Schwede gefuerdert. Okay, ah, kuck, kuck, kuck Iech dat doten un, léif Zuschauer, wéi déi hei stinn. Ah, also, dat ass jo unglaublich. An déi hunn alleguerte Maschinnen. An ech mat mengem Feier soll dat dann probéieren. Ah, nee, gutt. Wier natierlech cool am Spill, wann ee sou, sou, sou Fäegkeete kéint bäikréien. Zum Beispill méi laangt Feier, wann Dir kéint méi laang Späizen zum Beispill gedréckt halen oder sou, dat wier zum Beispill cool. So, hei keng Dommheeten hei. Da e bëssen nach viru kommen haut hei. Okay. Hatte mer och. So. Okay. Lo geet et. Lo sinn ech e bëssen am Flow hei. Ah, gutt. Okay, lo si mer schonn hei ähm, ganz gutt an ech iesse grad Zopp. Ah, guten Appetit! Guten Appetit, Pit! Looss der Zopp gutt schmaachen, ne? Zopp ass ëmmer wichteg. Vill Vitaminen a sou. Sou, an den heite Level hätte mer och gepackt. Sou, zurück, Rückkehr nach Knork Knexus. Komme mer scho gläich op déi 7000 Diamantenzuel. Do si mer, hu mer scho vill gesammelt. Geet gutt virun. Sou, elo kucke mer hei den nächste Level mol un. Hei, deen heiten hu mer dee scho. Merci, gär geschitt. Knasti Knofkmeier, deen hate mer meng ech nach net gemaach. Sou, gi mer mol ran. Sinn mol gespannt, wat eis do sou erwaart. Vläicht erëm esou Kreaturen wéi virdrun. Begegnung mit Knasti Knork. Okay, dat do schéngt mer esou klenge Boss ze sinn, dat do. Knasti Knork kléngt mol staark no, well do steet jo Begegnung, also ginn ech mol dovun aus, datt dat een klenge Boss ass. Sou, a go. Ui, wou flitt flitt deen an hin? Oh, flitt awer héich. Sou. Ok. Do ass en. Ui, dee deet schonn Kreesch, deen ass mengen ech net frou, datt mer hei sinn. Ok. Mir hunn dee gestéiert beim Schlofen. Do ass en. Wat maachen ech dat do elo? Ah, ech hu schonn eng Idee. Ech hu schonn eng kleng Idee, wat ech hei kéint maachen. Ech si mer net sécher, ob dat funktionéiert. Oder waar mol, ech probéiere mol. Wann ech. Ähm Ach so, waar mol, ech probéieren dat. Nee, okay, ech ech hu e Moment geduecht, wann wann een d'Feier späizt, datt dat esou eng Aart äh, Kettenreaktioun oder Géigende chemesch chemesch Reaktioun gëtt. Gëtt et zwar net. Muss ech mer eng aner Fal loossen. Wënsch mer Gléck. Do. Ah, e puer Diamanten, dat ass och mol gutt. Uiuiui, okay, nee, hei muss mer ganz anescht virgoen. Ähm, nee, do gëtt dat näischt. Hei nach. Net op. Ah! Eise klenge Frënd hei, deen ass ëmmer sou veräppelt. Na, na, na. Wou ass en dann? Ah, do hannendran leeft de klenge Geck. Gees de ewech. Dee muss mer, dee wëll ech awer onbedéngt kréien, deen do. De klenge Gréngen hei, den klenge Grinch hei. Wësst der wat, ech lafen einfach an déi aner Richtung. Da kréie mer en. Nee? Awer net. Ech hu gemengt, da géife mer e kréien, wa mer géifen déi aner Richtung lafen. Sinn mer net gaang, waren op einmal. Ah, du de Schlëssel. Ah, hun net Schlëssel fir d'Dier. So, da lafen wir nochmal zurück. Ah, dee laacht schon, dee laacht sech scho freckt hei, den, den klengen. Ei, ei, ei. Wat? Muss mer dës gar méi no, no, no gut sinn. Ech probéieren dat dës gar wierklech ze kréien. Mussen de kréien. Klengen hei. Komm schon. Ja, aber ich kann net drop. Dat ass de Problem. Ich kann net den anere Wee goen. Ne? Dat ass ähm, ich kann net ich kann scho fléien, ne? Wësst der. Léif Zuschauer, mee ech kann net äh, ganz rop. Bin net wäit genuch rop. Komm. Freck, den ass den ass séier den do. Das ass wirklich séier den do. Ui. Nee! Allez, komm schon! Ach, was ist das denn? Ach, ich bin just van drun. Ah, lo mer en Schlëssel. Komm hei ran. Nee, lass uns schon den nächsten, oder? Das, nee, dat ass lo Witz, oder? Nee. Wir kriegen schon den nächsten spendéiert hei, den eis hei neckt und so. Also. Ei, ei, ei. Oh, ich krieg den auch nach. Ech wäert e scho kréien, de klenge Lëmmel do. Hey, komm. Komm, komm. So. Ei, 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 ei. Dat ass esou schnell, deen do. Souguer fir Spyro-Verhältnisser. Hey, komm. Ja, an deen hate mer och. Muss mer just nach kucken, wou d'Dier hei ass, ne? Ah, do wahrscheinlech. Okay. Okay. Da komme mer op en, op en Duer hei op eisen. Dat gesäit awer léif aus, ne? A leeft hien och fort? Leeft hien och fort? Bin an dat Lach gefall. Oder wat? Hutt Dir dat dote gesinn? Déi lafen all virum Spyro fort. Wat de Spyro fir eng, fir eng Macht huet. Spyro, Spyro the Dragon. Deen huet eng Unziehungskraft, de Spyro. Ui nee, wat man ech, wat man ech? Ei, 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 ei. Dat ass mäi Problem, ech man alt ze schnell, ne? An dann Spiel verloren, gesitt der, ne? So, léiwer emol e bësse méi lues maachen. Ech hunn d'Tendenz heiansdo e bëssen ze schnell ze reagéieren, mee bon. Zum Gléck kënne mer erëm weidermaachen. Ech hoffe mol, datt mer awer, datt dat awer gespäichert gouf, wou mer virun waren. 4 Liewen hu mer, okay. Ähm, nee, do ware mer. Hei, voilà. Mee mir wësse lo, wéi et geet. Dat ass schonn ganz vill wäert. Ah, okay. Gefundene Schätze. Spyro, gesitt der, de Spyro ass scho voller Optimismus, datt mer dës Gar den. Knästi Knorr packen. An ech sinn och ganz optimistesch, mir wäerten dat schonn packen. Elo wësse mer wéi et geet, dat ass scho mol scho vill wäert. Ech ka mech nach erënneren un déi éischt Folg wou ech gemat hat, un do hat ech enorm Problemer mat mat engem Level, do hat do hat ech missten méi schnell fléien an ech wosst net wéi et geet an ech houng de ganzen Zäit. Ja do da ech hunn missen ofbriechen dee Moment, well ech net wosst wéi et weider géif goen. Sou okay, oh nei. Kolleg hei. So, ah, wir kriegen ihn gleich. Gleich. Komm, komm, gut, gut. Ah, nochmal gleich, nochmal gleich, nochmal. Was müssen wir gleich? Ja, voilà. Ich hat mal der zweite, zweite Folge zugleich. Gringe Menschen hei. Déi waren och soss ëmmer, waren se schwaarz. Lo si se gréng. So. Voilà. Hat mer och. So, kënne mer erëm bei eisen Knästi Knorr goen. Eise Knusper, Knusperknork. So, Schlëssel ran. A go. Komm, do leeft, leeft de scho fort. Ja, ech däerf elo net ze schnell maachen. Soss leien ech erëm do am Lach. Dat wëlle mer jo net. Dee wëll, dee, dee wëll just, datt mer ganz schnell sinn, ne? Dat ass guer net esou domm, ne? Dat ass esou, ähm, datt mer dann eng Dommheet maachen, da lande mer am Lach. Mee dat wëlle mer jo net. Also, well mir sinn eh méi schnell wéi hien. Okay. Hien ass natierlech e bësse méi schnell, well hie weess de Wee, ne? Ah, do steet e schonn hei. Ah, okay, dat hei ass erëm esou Wettrennen, okay. Nee. Ach komm. Das erëm esou Wettrennen, léif Zuschauer. Ech muss den also erëm kréien. Just hei ass de Problem, ähm, dat heescht, äh, e bëssen ze schnell sinn. Leie mer séier am Lach, wéi der vun der gesinn hutt. Gesinn hutt, pardon. Ah nee! Hat ech scho bal. Komm schon. So, da fléie mer mol e bëssen hei. Mal wien domadder zurecht kënnt. Hie kann net fléien. Hie kann net. So. Ja. Dës ka kréie mer erëm, dës ka kréie mer erëm. Sinn der festen Iwwerzeegung. An dës Kéier kréien. Ah, voilà! Leeft du mol eng an eng aner Richtung. So, jetzt muss man hei durch ein Art Lavagebiet hei goen. Ui, keng Dommheet do. Nee, den Degen! Eieiei. Mir sinn an Game Over. Ech hunn nach, ähm, ech hat 4 Liewen, ech hunn nach 3 elo. Ech muss net vu vir ufänken, dat ass emol gutt. Das bréngt scho ganz vill. Oh nee! Ich muss vu vir ufänken, ech kann net liewen. Ech maachen dat esou schnell wéi méiglech hei, dass ech den Komm, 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 komm. Ach, Dreck. Ich muss den Turbo. Dat waren och Levelen, do, do kann een en Turbo maachen, mee da brauch e sou, äh, do sinn da sou, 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 äh, ass nummeréiert um Buedem, dat heescht esou Pfeiler an dann da gëtt e méi schnell. Mee dat hunn ech lo hei leider net. Géif mer hei natierlech enorm weiderhëllefen. Ah, voilà, den éischten hu mer. Schnell, schnell op den nächsten hei. Dat ass een dat do. Nee. Allez Spyro. Yes, an do mar en. Sou an dës Ka sinn ech héich motivéiert fir dat mer elo packen hei, datt mer jo gutt virukommen. Sou. Sou. An leeft e schonn. Säi Liewen leeft en. Nee, wat man ech? Dir hutt näischt gesinn. Acker. Das ist die erste Kéier, wou mer elo ufänken. Nee, Spaß beiseit. Wir können, wir packen dat nach. So, den éischten hu mer. Wéi oft sollt ech dat elo nach? Okay. Also, den nächsten. Ah, lo hu mer deen och schonn. En fait, dat, dat, dat ass gar séier gaang. Lafe mer direkt zréck. Muss mer net, muss net de ganze Wee naker maachen. So. Ja, ech wëll natierlech weisen, datt en de King ass, ne? De Groussen da mat sengem, mat sengem riesen Hummer. So, lo hei. Ech wëll net erëm verléieren. Dat ganz gemälleg hei, well iergendwéi hunn ech och d'Gefill, dee bleift och dohanne stoen, ne? Also, ech brauch mech hei guer net ze stressen. Ech weess net, firwat ech hei mech ëmmer sou stressen hei. Well dee bleift dach souwisou dohannen op der Plaz stoen. So, okay. Just hei op den riichte Plazen, do geet natierlech gutt. Nee! Hun ech den awer net kritt. Ah, das ist Gesicht. Probéieren mer enker mat fléien hei. Ech mengen dat wär déi richteg Optioun hei. Hei, hei, hei muss ich ganz gut oppassen op der dem Winkel hei, den doudege Winkel, soen ech einfach mol sou. Muss ich ganz gut oppassen. Sou, déi éischt Kéier hu mer getraff. Ech gi mol dovun aus, datt mer musse wahrscheinlech dräimol treffen. So. Pardon. Dat ass nawell schéi schwéier, muss ech soen. Ähm, do muss ee wierklech ganz schnell sinn an och nach wa méiglech kee Feeler maachen, ne? Also, wow, da hat ech schon guer net domadder gerechent, dat do. Egal. Nächsten elo hei. Hei. Voilà. An wann der eng Fro hutt, léif Zuschauer, kënnt mer ganz gären e Kommentar schreiwen an also kommentéieren, wann der eng Fro hutt. Froen zum Spill oder soss iergendeppes zu mengem Kanal kënnt der ganz gären eng Fro stellen. So, okay, leeft de schon direkt. Ganz schnell, ganz schnell. Spitz dran. Ja, voilà. So, den zweeten haben wir och. So. So. Do warte schon. Ist das ran? So. Spyro. Dann leeft e mat sengem risegen Hummer. Huet eigentlech guer net néideg ze fortzelafen. Also, also wann ech hee wär, ech giff do an an d'Offensiv goen, eppes probéieren, eppes riskéieren. Hie probéiert net, mee ass gutt, leeft fort. Jo, ass kee Problem. Oh nee. Hien ass nach schnell, ne, fir, fir seng Gréisst. Egal, mir de Virdeel alt, mir kënne fléien. Dat mécht eis doduerch elo mol e riese Virdeel. Ui, do bin ech och bal an d'Lach gefall, ech konnt net gleewen. Sou. Yes, alle komm Spyro, weis deng Technik. Weis wat s de drop hues. Weis den Zuschauer, dass du de Spyro bass. Yes! Hu mer en erwëscht. Déi éischte Kéier. Leet iech net mam Spyro un. Nee, nee, nee! Dat do war lo séier gaang. Also, dat ass, ech muss ganz éierlech soen, dat hei ass bis elo de schwéierste Level, muss ech soen. Also vun den vun deene Stagen, déi ech bis elo gemaach hunn a Levelen, ass dat hei effektiv de schwéiersten. Well, ähm, ech soen iech ganz einfach firwat, ähm, du muss ganz schnell sinn, d'Reaktiounszäit muss enorm schnell sinn. An äh, dat ass schon... Mee dat ass ze packen, dat ass absolut ze packen, also dat ass net. Komm. Komm, komm. Nee, halt. Muss man gleich schon kriegen. Kleine hei. Oh nee, da hab ich falsch Knöpfchen. Oh nee, nee, nee. Gëtt doch net. Kommt schon. Nee. Ah, voilà. Den ass schnell, den do. Scho bal sou séier wéi den ähm, eise grousse Kolleg do hannen. Sou, an deen hätte mer och. An komme mer erëm eis, eis nei Chance riskéieren hei géint den de Knorki, Knusperknork. Spëtznumm fir deen do. Sou, hei mit dem Ding. Sou. Leeft e scho rëm. Hei ass eng gutt Mëschung, wann een schnell ass an womöglech kee Feeler mécht. Dat ass natierlech, dat ass hei dat wat een am beschte ka maachen. Natierlech einfach gemaach gesot. Ähm, einfach gesot wéi gemaach. Sinn mol gespannt ob mer awer nach Fähegkeeten am Spill werte kréien. Ech gi mol ech gi mol dovun aus léif Zuschauer, datt ech keng Fähegkeete wäert bäikréien am Spill. Well ech ka mech erënneren, op der Playstation 1 do krut een och ni Fähegkeete bäi. Dat heescht fléien an Feier späizen war dat eenzegt wat mer konnte maachen. Ok, elo hu mer getraff. Sou, elo geet an d'Lava hei. Also net an d'Lava, dat wëlle mer jo grad net. Ech däerf net esou vill schwätzen. Ech däerf net esou vill schwätzen an ech kann d'Spill besser konzentréieren. Hirunet Ilo, bass de nach do am Chat? Wa jo, kinns de vläicht een Hallöle raruffen, wann s de nach do bass. Sou, Knesti Knork. Mir sinn nach ëmmer hei um Gaang. Ech mengen Hirunet Ilo ass net méi do. Okay. Ja, mir sinn och schon ziemlech weit am Spill. Mir hu schon 63 Prozent, wann ech grad en Diere gemaach. Wäerten eis wahrscheinlech lues a lues. Dem Endspurt näheren ne vum Spill. Da kënnt den zweeten Deel, deen ech och natierlech och hei wäert iwwerdroen ne. Sou. Also kënnt op mengem Youtube Kanal. Wat ech e bësse schued fannen hei dësem Level hei, dat ass dann ëmmer musse vir ufänken, fannen ech e bësse schued. Ähm, fannen ech e bësse schued, mee dat ass awer net schlëmm. Ech ka mech erënnern, déi éischt Spiller, déi ëmmer erauskomm sinn, war ech schonn hei, ech muss op déi aner Dier. Nee, ähm, déi ganz am Ufank, an der Zäit vum Nintendo, wann een do verluer huet, dann huet ee wierklech komplett vir missen ufänken. Hei geet alt no nach da, also. Sou, voilà. Dat hei geet awer elo zügeg hei. Dat ass natierlech gutt. So. So, Kann och sinn, datt hei schonn den Endboss ass. Dat kéint, kéint sinn, ne? Also ganz ausschléisse kann ech net, well ech hunn dat Spill wierklech schonn schonn éiweg net méi gespillt an esou. Dat war deemools misst ëm den Dréi sou 1998 gewiescht sinn, wéi dat Spill erauskomm ass. Ka mech awer och grad ieren. An deemools waren d'Spiller och net esou grouss wéi haut, ne? Also. Dat heescht net, datt se, datt se kuerz waren, dat wëll ech net soen, mee si waren awer net elo net esou séier. Wa mer elo, also séier, et war net esou vill. Also dat heescht, d'Spiller war e bësse méi kuerz, ne, also. Haut kanns du jo deemno wéi e Spill et ass, ganz laang drun amuséieren. Et war déi, déi Zäit lo net esou. Also du konns dech schonn laang mat amuséieren, mee ähm, gouf eng Kéier, wou, wou, wou dann einfach wierklech, wou s du wierklech näischt méi konns maachen. Nein, nein, dat kann net sinn, dat. So, mal liewer näischt. Ist ja logisch. Ah, okay. Nee, mee dat, dat war déi Zäit. Ähm, do kënnt jo och a puer Deeg de Resident Evil 2 raus. Also den äh, Remake vun 1998 kënnt lo raus a puer Deeg. Dat ass natierlech och e Spill. Wat och, wat ech och wäert iwwerdroen enker hei. Dat ass och ee vun menge Lieblingsspiller. Ah, voilà, bon. Nee, dat wäert ech och iwwerdroen, de Resident Evil 2 hei op mengem Kanal. Am beschten ass dir abonnéiert mäi Kanal natierlech, well dann gitt der näischt, verpasst der näischt, wat ech esou verëffentlechen Neies. Kënnt och ganz gären meng Videos deelen, braucht mech net ze froen dofir, dir kënnt dat roueg maachen ouni Zwang. Sou. Dat erënnert mech e bëssen un mäin éischte Stream, deen ech gemat hat. Do hat ech och e puer Problemer mat deem Level. Ah, der, okay, ech kréien net getraff do. So, ähm. Dat awer nach en Trick halt deem Level gëtt, deen ech vläicht net weess. Kéint jo mol sinn. So. Das kann man awer unbedingt packen. Nee, leeft erëm fort. Schon e bësse méi schnell sinn. Komm schon. Ech ka kréien schon awer. So, voilà. Weider. So, lo Concentration. Yes, a mir hunn e kritt! Du bist Hui. toast, Nog. Dreck. War scho schwéier, muss ech zouginn. So, hallo? Es tut mir ehrlich leid. Ich hab euch irgendwie vergessen. Was ist mit Gnasty Gnorc? Nasty Gnorc. Der ist Toast. Also heißt das, es herrscht wieder Ordnung im Drachenreich? Ja, größtenteils. Ich muss noch ein paar Schätze einsammeln. Was hast du jetzt vor? Ich denke, alles ist möglich. Jo, si ganz iwwerrascht, léif Zuschauer, ech hunn den éischten Deel gepackt. Dat war den éischten Deel vun Spyro the Dragon. Ech si lo ganz iwwerrascht, datt et lo zu Enn ass, mee ech hat mer et och ee Moment iwwerluet, well ech hu geduecht, et kéint sinn, datt dat den Endboss ass. Dat sot ech virdrunner, well ech hat wierklech, ech hat wierklech e puer Problemer, dat hutt der gesinn. Dowéinst sot ech, et kéint sinn, datt dat den Endboss ass. An et war en tatsächlech elo, et war den Endboss. Also et war e ganz schéint Spill, muss ech soen. Flott, ganz schéi gemaach. Kann ech jidderengem just empfehlen, dat Spill. An ech wollt de Leit alleguerten eng Kéier Merci soen, villmools Merci soen, datt der mech ëmmer ënnerstëtzt hutt, mat mir nogekuckt hutt, kommentéiert hutt, geliked hutt, abonnéiert hutt. An ech wäert och den zweeten Deel wäert ech och iwwerdroen. An dat hei war mäin leschte Video vu Spyro the Dragon. Merci fir d'Nokucken, wann iech gefallen huet, gitt mer e Like oder abonnéiert mäi Kanal. Bis deemnächst, äre Spillkater. Äddi!